បាទសួស្តីបងប្អូនដែលនៅក្នុងបណ្ដាញ នៅក្នុងផ្ទះនិមួយៗមិនយើងចេតនានៅបានទេបាទយើងត្រូវតែមានហុងស៊ុយផ្សេងៗគ្នាបាទយើងមើលតើការរៀបចំហុងស៊ុយផ្ទះសម្បែងនេះយើងមានលក្ខណ្ឌដូចម្ដេចបាទឥឡូវខ្ញុំសូមបង្ហាញបងប្អូនមកបងប្អូនតាមដានជាមួយយើងខ្ញុំទាំងអស់គ្នាមកបាទបាទឥឡូវជំហានទី1ខ្ញុំសូមបង្ហាញពីហុងស៊ុយផ្នែកសុខភាពបាទហុងស៊ុយផ្នែកសុខភាពនេះបងប្អូន បាទហុងស៊ុយផ្នែកសុខភាពហើយនឹងហុងស៊ុយផ្នែកទ្រព្យសម្បត្តិបាទបាទនៃហុងស៊ុយនេះផ្ទះសម្បែងមានតពីគឺហុងស៊ុយផ្នែកសុខភាពនិងហុងស៊ុយផ្នែកទ្រព្យសម្បត្តិបាទឥឡូវជំហានទី1ខ្ញុំសូមបង្ហាញបងប្អូនអំពីហុងស៊ុយនៃសុខភាពបាទហុងស៊ុយនៃសុខភាពតើយើងត្រូវធ្វើដូចម្ដេចបាទបាទយើងមើលចំណុច A នេះបាទចំណុច A នេះមានន័យគេដាក់ថា ត្រូវរៀបចំផ្ទះសំណើមានសណ្ដាប់ធ្នាប់មិនឲ្យមានភាពរញ៉េរញ៉ៃឬស្មុគស្មាញបាទបាទន័យថាចំណុចA នេះបាត្រូវរៀបចំផ្ទះមានសណ្ដាប់ធ្នាប់មិនឲ្យមានភាពស្មុគស្មាញរញ៉េរញ៉ៃបាទបាទន័យថាទីលំនៅលំនៅឋានរបស់យើងនីមួយៗយើងមានការរៀបចំឲ្យមានសណ្ដាប់ធ្នាប់ដោយថាយើងរៀបចំឲ្យមានសណ្ដាប់ធ្នាប់នោះបាទន័យថាវាមិនមានភាពរញ៉េរញ៉ៃមិនមានភាពស្មុគស្មាញនៅកន្លែងនោះបាទបាទ បាទតែយើងចេះរៀបចំមិនថាផ្ទះទូចផ្ទះធំនេះបើកាលណាយើងចេះរៀបចំទៅបាទន័យថាយើងមានលក្ខណៈមួយដែលយើងគួរចង់នៅបាទបើសិនជាផ្ទះធំហើយយើងមិនចេះរៀបចំអានេះថាវារញ៉េរញ៉ៃវាស្មុគវាស្មាញបាទបាទហើយចំណុច B បាទចំណុច B ត្រូវបែងចែកតាមកន្លែងនីមួយៗបាទត្រូវបែងចែកតាមកន្លែងនីមួយៗមិនបងប្អូនបាទ គឺយើងត្រូវចេះបែងចែកតាមកន្លែងនីមួយៗដូចជាដូចជានៅក្នុងបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវបន្ទប់គេងទៅបែបនេះគឺយើងត្រូវបែងចែកវាដាច់ស្រឡះបាទព្រោះជាធម្មតាមកកាលណាភ្ញៀវគេចូលមកលេងមកគេមិនមែនចូលទៅដល់ក្នុងបន្ទប់គេងយើងព្រមទេមែនទេភ្ញៀវគេចូលមកលេងយើងតែងទទួលគេនៅកន្លែងទទួលភ្ញៀវបាទ តែទទួលគេនៅក្នុងបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវហើយបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវនៅទីសាលក៏រមែងតែងតែបងប្អូនជួយរៀបចំឲ្យមានសណ្ដាប់ធ្នាប់មើលទៅវាមានភាពតាក់ទាញមើលទៅវាមានភាពរ៉ូមែនទិកណាបងប្អូនបាទមិនមែនថាភ្ញៀវគេចូលមកទៅធំខ្លាំងស្អុយមុខឲ្យក្រោយឬមួយធំខ្លាំងដោះធំខ្លាំងអីទេជួនកាលផ្ទះសម្បែងខ្លះក៏អាចរៀបចំក៏ចេះតែដាក់ដាហើយជួនកាលក៏យកតាម ខោអាវដែលគាត់ស្លៀកស្លៀកហើយនឹងគាត់យកមកជួរកន្លែងបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវឬមួយកាកន្លែងគាត់ហាលនឹងគាត់យកមកហាលនៅខាងមុខផ្ទះអីចឹងខាងមុខបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវអីចឹងវាអាចផ្ដល់ផលអាក្រក់ផ្ដល់ផលជាក្លិនអាក្រក់ចូលដល់ក្នុងបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវដែរដូច្នេះចាំបាច់ណាស់នៅកន្លែងទទួលភ្ញៀវនេះគឺយើងចាំបាច់រៀបចំឲ្យមានយីរងគឺតកតមិនក្លិនហ្មង ក្លិនមានក្លិនមួយគេហៅថាក្លិនគឺក្លិនអាចទទួលយកបានណាបងប្អូនកុំឲ្យថាក្លិនគេដែលគេមិនអាចទទួលយកបានណាបានន័យថាឲ្យតែភ្ញៀវគេចូលមកអញ្ចឹងគេឃើញទទួលភ្ញៀវយើងអញ្ចឹងគេឃើញមានសណ្ដាប់ធ្នាប់ហើយមានក្លិនល្អមានអញ្ចឹងបាទគេតែងតែគេចាំប្រស្រ័យតកតងជាមួយយើងហ្នឹងបាទបាទហើយចំណុចមួយទៀតគឺកន្លែងគេងបាទ កន្លែងគេងនេះបានន័យថាមិនមែនបងប្អូនយកកន្លែងគេងនេះទៅគេងក្នុងបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវឬបងប្អូនយកបន្ទប់ទទួលភ្ញៀវទៅដាក់នៅក្នុងកន្លែងគេងនេះបាទបានន័យថាកន្លែងគេងនេះជាកន្លែងមួយដែលផ្ដល់ភាពងាយស្រួលដល់ការដោះមេរោគគ្រប់ប្រភេទព្រោះកាលណាតែយើងគេងទៅកាលណាយើងគេងនេះយើងបែកញើសកាលណាយើងគេងនេះយើងមិនទឹកមិនអីទៅយើងមាន សើមខ្លួនសើមអញ្ចឹងតែកាលណាយើងគេងនោះវាតែមានមេរោគឬមួយក៏តែមានពួកបាក់តេរីវាដុះជាប់នៅនឹងពោះអីហ្នឹងដូច្នេះបន្ទប់គេងរបស់យើងរសាយ៉ាងណាកុំឲ្យមានក្លិនកុំឲ្យមានក្លិនហើយក៏កុំឲ្យមានការដុះនៅពពួកបាក់តេរីផ្សេងៗដែលវាជាប់ជាមួយខ្លួនយើងដែលយើងកាត់ឡើងរសាខ្លួនយើងមួយទឹក បាទកាលណាសាខ្លួនយើងមួយទឹកឬមួយខ្លួនយើងបែកញើសអីផ្សេងៗហ្នឹងបាទ
bán nơi tha cả lại kê nhất cứ dương rệp trăm cả lại na về một nơi ngay bị kê đôi tha dương mà trời rệp trăm cả lại kê nhà chết cả lại nhà tổ tiên là ha thế mà việc vô cả na cả lại kê chết cả lại nhà tổ tiên là ha bán nơi việc đào pha đồng khan thôi dương kê mình lụa na môi dương thăng sự bia chan na môi dương thông lần chan chân năng nông phóng thôi cả kê nhà rồi dương vi bắt bằng ra mấy mà năng bật tục kinh mà bật tục kinh cơ dương nơi năng bật tục kinh cơ dương rệp trăm thôi dạng ná đầm bây giờ miên ca đà miên là bật đập sốt khẩn bật đập cắt khẩn mà bọn đôi ta đã mập mặt cắt khẩn mà và hai chấm nói mới tiết cư cần lại từ tổ tiên hà cần lại từ tổ tiên hà nếp bọn bọn cứ chia cần lại nập bộ một đông tật đòi mê rô cần lại bộ một đông tật đòi mê rô cũng mạch cả na tức sở lo tức ấy có phục chân tức cả na bong bồn từ thu tiền hà na cái nông tập tục từ thu nhiều rồi mới thì tất cả tài từ miền sợ mình có phục ấy chứ được chứ việc tài chỉ bắt đầu lần mình lo được chứ này cả lại từ thu tiền hà nó riêng cô chọn được trăm cả lại na cả đấy đặt từ lại bị kê rồi cả lại từ thu tiền hà nó về tài bắt đầu lần được chứ lần tranh pì mà hộp ní môi lần tranh pì vậy vậy đại dương từ thu tiền nó pì mà hai khăn tranh bìa cái lại nhà đôi thà sầm ram là dương chảo nước bầy là dương thơm màu bài chứ dương sọt cả sầm nói dương chảo chảo nước bầy mà đôi chân cái lại được tổ tiên là hà nước bom bom cua là đẹp chầm cái lại nát là miền đôi thà cái lại nát cua là tổ liệu ban cái lại nát là cua miền phạt sọc của phép bàn nâng cái lại được tổ tiên là hà bàn mình chăm mặt thà cái lại nâng thông rồi môi cái lại nâng tuổi tế bàn là gì đó mà ta bom bom chơi đẹp chầm cứ ai từ tổ liệu ban thằng bàn hai môi tích cứ cần lại cộng sản cần lại cộng sản cứ nhầm trăng là gì cần lại cộng sản cứ đi chơi cần lại dương mơ từ đầu tu rồi mơ còn cần lại dương sắp bật lên mà đây những giờ mình cố đặt việc chết nơi cần lại nhờ và tục kinh đây và cái pro cana cần lại cộng sản nơi chết và tục kinh về tay nhập đạo đồng khan xem đó là nẹt kề nghe hai tay nhập đạo sầm lấy đồng khan đó là kề như thôi nẹt kề những sầm ra mình lộ thôi nẹt kề nữa đầu tiên làm nơi mà bàn thế nhớ dương từ chưa rơi cần lại cộng sản bao dương nữa thôi mấy ao thôi mấy ao về nơi ngay bị kề rồi thôi mấy ao về đây để lại bị kề thế bạn này thì mình nơi trùng nà môi đi tại dương thời mà sân dịp tại dương tôi dương cô rệp cha mẹ về nơi trong thằng na nơi cả lại tại dương năm mươi tới bà sang dập tại dương thấm nhưng ai rệp chạm tam năng tới bà mà anh ấy là sai đại ca rệp chạm được bao vòng vòng tới bà mùi tiết cứ cả lại thôi mà hoa bà hà năng cả lại chấm ăn là hà mà cả lại thôi mà hoa bà hà năng cả lại chấm ăn là hà nít cứ chưa cả lại mới được đo người nhà cả nàng nghe số năng cả đọc nơi bộ bộ battery đọc nơi bộ bộ sập sập xem đại bản cả nàng dương thôi mà hoa các bạn thấy sợ tức rồi môi dân của bộ tức của bộ ấy tới vì ai đọc nơi bộ bạc thì xinh xinh chọc nâng chọc bao nhiêu của bộ nơi lưu thơm áo và đọc chọc nơi lưu thơm áo bóng bóng khơi nơi tam ạch cổ tam ấy khơi xinh nam khám ai khám ai nó nâng sẽ bộ mê rốc sắc mê rốc bạc thì đại viết đọc nơi lưu thơm áo lưu ạch cổ nơi bàn hai nâng ở lãnh chấm ăn hà bát ở lãnh chấm ăn hà nơi kia sắp bong bong trao miên mà xin bếp bớt sáng mới xâm lạp bớt sáng trên đất cả rưu cả nà bà dương bác đôi chìa chỉ ghen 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 cả nà dương chấm ăn hà tới vì chấm hai dễ nâng vì chạy hà chạy cọng chân năng tới vì bởi bầm phía nữ Usman xinh xinh và bác bó đò bánh hà sọc phiếp dương chỉ tràn bàm để cho nên cái lại chấm ăn hà dương dương nít cứ dương trời tầm miền nam xin bớt sai tầm đập bằng hơi trên được cài mà ban này thang cái lại chấm ăn hà nâng mình tục từ tiền hà nó cứ dương thôi nó chết ngay cả bàn này bàn bị pro vì mình chăm bắt tới dương thôi nó ngay bị cái thế bị pro cái này dương thôi cái lại nâng dương hôm nâng lại nâng cả bàn này bàn hai mươi tiết cái lại thôi càng nghe phải chăm luôn mà này thang bà dân chỉ bong bong nên càng nghe phải chăm luôn bọn bọn mẹ trời mình một tục mùi rưu mùi của cả lãnh và chạm hôn mùi xâm lạc thôi cái ca tận đủ mình mẹn thăm một ngày ní dừng thôi nơi cả lãnh nụ ngày ní dừng thôi nơi cả lãnh ní mà mẹn chơi tới dừng đào thơ bàn tới được chân ép nóng ca thơ ca nghe và chạm hôn nó cứ dừng trời mình một tục mùi và chạm hôn dường mà hai mùi tích một tục tức một con hai nâng cả lãnh hai cả ai mà nơi ta bật tục tức để bong bồn một tức hay bong quân này bong bồn mặt đại bật chứa nó của việc đạo viên này là xe phía trang được kia là kia nơi bạch bằng cá cứ mình tục tức cái trang thôi cho môi nó mình tục
ມັນຕົກຕຶກໃນຕ້ານເພື່ອຈຸມຫນຶ່ງມັນຕົກກໍມັນແຕ່ໃນພິມສົນພະນາລະມົມມີຖ້າໃນក្នុងມັນຕົກຕຶກນັ້ນມີຍັງກໍວ່າຈັ່ງໂຈຄືຍັງກໍປາທະພິບັດອຈິດຈິດໄດ້ກໍມາເວທຸມຄັນຈັ່ງມາក្នុងມັນຕົກເກງມັນ ហើយកន្លែងហាលកៅអៅហ្នឹងកន្លែងបោកកៅអៅដែលគេយើងគួរគិតគួរឆ្ងាយជាងការបងប្អូនថាគាត់អត់ដឹងទេគាត់យកកន្លែងហាលកៅអៅហ្នឹងយកនៅថាយកស្នួលនឹងហាលចំកន្លែងផ្លូវដើរឬថាយកស្នួលកៅអៅហ្នឹងយកទៅហាលចំកន្លែងបងប្អូនចេញចូលរាល់ថ្ងៃបានន័យថាធ្វើយ៉ាងដូច្នេះបានន័យថាសេរីសុខស្ដីនៅក្នុងផ្ទះហ្នឹងក៏វាបាត់បង់តាមនឹងដែរបាទ ជាពិសេសកាអាយើងដែលហាលទៅទៅទឹកទឹកហ្នឹងបានន័យថាមានតែតែមានការធំខ្លាន់ណាស់ធំខ្លាន់បដោះធំខ្លាន់ណាស់ទៅតែមានផលរំខានដល់យើងបាទតែចឹងយើងគួរជ្រើសរើសកន្លែងណាមួយដែលយើងផ្ដោតភាពងាយស្រួលដល់ក្នុងការហាលកាអាលហើយផ្ដោតភាពងាយស្រួលក្នុងការបោកកាអាលកន្លែងដាក់ម៉ាស៊ីនបោកកាអាលហ្នឹងគឺយើងកន្លែងបោកកាអាលហ្នឹងបានន័យថាបងប្អូនខ្លះក៏បោកដៃបងប្អូនខ្លះក៏បោកម៉ាស៊ីនបើមិនចឹងបងប្អូនខ្លះក៏បោកម៉
bạn nâng gặp ra phá rộng thang là dường này bạn đối chứng dường cho chơi rơi về bàn sử dụng bạn môi tiết cần lại liền chàn bạn cần lại liền chán nâng cần lại tục đặc hạ ai bạn cần lại liền chàn nếu bạn này thay dường cua thì dường chơi rơi cần lại nà muối đối chia cần lại khăn ông tục nhạc bài thì chẳng dường miền lao bộ môi dường sống hạp liền dường mình thay dường cần lại liền chàn dường tự liền nâng cần lại nà trai vì cần lại nâng tế mà hai cái lạnh tục đã khá hai nít tiết sát thoa chiếc thoa mà đã khá hai dương sự đẹp bè tay để miên bạc bò cho mỗi khăn bạc bò cho mỗi thủ lý bạc bò cho mỗi mê rô với cao nó dương kẹo mà ngày bì ngày nhắn cái tay để miên đọc mê rô chọp nó không nắng được cho bè tay bắt đầu nó khăn là cọ mà cao nó dương dô cả hai dương sự đẹp hai dương dô tục tục nó không có tục tục nhiều tục nơi cái là không là những cái mà tay bắt đầu khăn rụng khăn đó đùm nịt bỏ dương mà hai mươi tiết cứ cần lại đặt thông dùng làm mà nơi cần lại đặt thông dùng làm nước nhâm trong là dễ bị dùng làm này sụt sụt mình men trong là dễ bị dùng làm này miên tật dùng làm này dương dùng làm chặt chặt trên bị đẹp bài đi từ dùng làm này sụt sụt nước đôi chia cả đa kịch ca đã bong bong phơi nắng cứ yên trơ ro cả lại hiện đại số lượng bùa và dương mình chưa tục tục với bà như tục đã về số lượng bùa và cần lại tục đã xong về đã chặt chặt bạn mỗi tiết cứ cần lại tục đã xong về đã chặt chặt bà lấy tục đã xong rồi chặt chặt những tiết sát sầm khăn nó bong bồn mà cả nó bong không ông thì bong bồn mình chơi lấy tục đã số bù thế bàn này tha và lấy tục đã xong rồi chặt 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 những chiếc cần lấy bộ mồi bộ đom chiếc cần lấy bộ mồi bộ đom tận nào bộ sắt là xin xin là về rô nơi mà là về rô nơi đối với bong bồn tới chơi tục đã và lấy tục đã xong rồi chặt chặt nó là về bàn nơi mà lại tự vì các bạn chỉ phải xây dựng công nghiệp chạm ở bên miền phía nghề số đa ca rú nơi mà sạt lở xem xây mà đôi chân đào và là được xem xây nắng hai dân ở xa đã xong và đã cắt lần mong chỉ thầm na được bảo chặt chặt với tay được nó lần nào cạo nó dễ ngày mà hai mươi tiết còn lại sạt lở bôi chia đây lại sạt lở bôi chia nít cứ nhâm trăng này dễ vì còn lại này bom pol cả rồi bôi chia còn lại ở thuộc bên đôi chân ngày sờ ngày nắng bom pol dân thơ dân mẹ anh thay dân thơ nó có lại kê như mà cái dân thơ nó không tẹp bài nhưng mà cái dân thơ nó có lại thì tốt như có lại nào đấy chứ thầm nó cả nó dân ách thuộc tức là mình tay thì mình xanh tay thì mình hơi tay thì mình phạt bò đó là sập phép bảo dương được cho dân cô thầy được chăm cả lại nó là chỉ tì sạc cả ra bảo dương ở bàn sổ bộ bạc hai môi tiết gọi là cần lại chạy cho cả sổ nó rêu rêu bạc bạn đi thay cả lại chạy cho cả sầm nào riêng riêng nít bom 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 chạm mạch bờ sân chỉ cả sầm nào bờ sân chỉ cả sầm nào riêng miền cả phong miền tự phong bom bom cô ta chờ giờ cả sầm nào cả nên chạm đặt nòng thằng mỗi giờ cặp chờ là ngày rồi một cái giờ cặp chờ cầm đầm mà cầm đầm chờ hộp lại trên trên các bạn về phao đò phao bây giờ như tràn phong mà hai bom bom nhờ tự nên giờ chạy cho nòng lưu chạy trao con ông bậc côn chạy trao con ông hòn lùi đó của bà này mà hai cái buổi tiết trời miền xăm và đẹp và mặt không một tục này chạm bạch một phát ở nông trời miền xăm và đẹp và mặt không một tục nước bạn này tha nơi không một tục như mà sân gia an miền xăm và đẹp và mặt lần nước bạn này và tục như rọc hai rọc chân lắm lần mà đang việt tây chỉ lần dây đấy mà lần nữa mà
ແລະຂ້ອຍຍັງຕ້ອງມີສໍາປະດັບປະມັດຄັນໂດຍຈະຄັນກະອົບຄັນປະຫາຫັ້ນນັ້ນຄືຍັງຈະເລືອກໃຫ້ຍັງມານະອາໄສເລືອກການໂຈດຈັດຂອງບ້ອງບ້ອນນີ້ບາດໃຫ້ມື້ທີຍັງຖືວ່າສາບອກສະມາດຄັນ 1 សំខាន់ណាស់បាទហើយចំណុចទី2ចំណុចទី2ខ្ញុំសំលើកយកហុងស៊ុយផ្នែកទ្រព្យសម្បត្តិកាលណាបងប្អូនរៀបចំហុងស៊ុយផ្នែកទ្រព្យសម្បត្តិនេះបានត្រឹមត្រូវបាននេះថាទ្រព្យសម្បត្តិនឹងហូរចូលបងប្អូនដូចជាចាក់ទឹកចឹងបើសិនបងប្អូនជួយរៀបចំបាទយើងត្រូវរៀបចំកន្លែងទុកដាក់សម្ភារៈមានតម្លៃឲ្យបានត្រឹមត្រូវបាទទុកដាក់សម្ភារៈមានតម្លៃឲ្យបានត្រឹមត្រូវបាននេះថាដូចជាសម្ភារៈដែលមានតម្លៃហ្នឹងបងប្អូនត្រូវដាក់វ
មួយទៀតចំណុចមួយទៀតដែលជារូបថតរបស់ព្រះរាជជនបងប្អូនជាទីគោរពអញ្ចឹងមកមើលត្រដាក់នៅកន្លែងណាដែលទីគោរពមិនដាក់នៅទៀតជាងយើងទេបានដាក់ខ្ពស់ជាងក្បាលរបស់យើងបានដាក់លើខ្ពស់ជាងក្បាលរបស់យើងមិនថាដាក់ត្រឹមខ្លួនឬមួយក៏យើងដាក់ត្រឹមចង្កេះត្រឹមនេះទេបានដាក់ធ្វើម៉េចឲ្យខ្ពស់ជាងក្បាលរបស់យើងមកមួយទៀតវត្ថុស័ក្តិសិទ្ធិដែលថាយើងត្រូវគោរពយើងត្រូវ จัดตกเกี่ยวกับทศศาสตร์ที่เราเรียนเตรียมเรียนตกหนักอะไรนั้นนั้นในมวยจิตติกรบอันบานทำเตรียมบานเป็นพวกทศศาสตร์นี้เป็นสำคัญนะบางการนายยืนตกหนักเวียนบานทำเตรียมเป็นนักไทยสามกรมครัวซาเยื่ออันบานสกนัยสักกรบกรุบเนี่ยบานบานปีโดนั้งจับแต่ปัญหาขยำซ้ำทำนะคนจุบปองปอนในบานตามดันเทศนาให้ มองปนกับเพื่อช่วยสับสกายชาแนลขยมบาดพร้อมมาสนใจเมียนจำนาวเซ็มเซ็งทำการกำมันในทางกลางวิดโอทางสากอะไรยังขยมหนึ่งทำการชลัยตอบตามการกู้บาดสมอคนสมทลายอมนอกรบาน